dia nih. Apaan? Masih lagu yang tadi, menghitung hari, Mon. Man. Gue tuh lagi ngomongin Abdel, bukan lagu lo. Loh, emang Abdel nyanyi lagu apaan? Bukan lagu, belagu, sombong, ngerti gak sih lo? Sombong gimana sih? Malu, aku malu. Pada semut merah. Mon, bukain pintu noh, ada bel bunyi. Lu aja yang berbaris di dinding. Ngapain gue berbaris di dinding? Bukan yang berbaris di dinding, yang bukan pintu. Gue lagi baca, lu aja. Ya gue lagi nyanyi. Lu udah nggak nyanyi, Mon. Lu lagi ngomong sama gue. Udah lu bukain. Selamat siang. Selamat siang. Ini benar rumahnya Abdel? Bukan. Maaf, terima kasih. Permisi. Sekarang lu lagi ngomong sama gue. Udah bukain. Maaf, ini bukan rumahnya Abdel. Bukan. Maaf, terima kasih. Permisi. Mau kemana lo, Man? Bukan pintu, ada tamu. Lo nggak nyuruh gue? Ya udah bukan pintu sana, ada tamu tuh. Enggak, gue lagi baca majalah. Selamat siang. Selamat siang. Menurut catatan saya, Abdel tinggal di alamat ini. Emang iya? Tadi Mas bilang ini bukan rumah Abdel. Emang bukan? Nyebelin. Tamu siapa, Mon? Tamu lu tuh. Ya, bohong lo. Cewek, cakep. Berarti lo benar. Oh, cakep ya bener. Cari siapa? Anda siapa? Saya Abdel. Kenalkan, saya Elsa, pengacara. Apaan sih? Yang nyariin gue pengacara. Pengacara? Kayaknya urusan hukum, Mon. Urusan hukum apaan? Gue nggak tahu. Lu nggak nanya? Dia belum bilang juga. Ya terus lu tahu dari mana kalau ini masalah hukum? Ada apa ya? Ibu pengacara nyariin saya? Anda keponakannya Pak Abdul kan? Yang pengusaha batu permata? Iya. Yang tinggal di Italia? Iya. Iya, Bu. Begini, beliau sudah meninggal. Hah? Dan beliau meninggalkan harta warisannya untuk Anda. Hah? Sebuah rumah dan tabungan sebesar 10 miliar. Sungguh aneh tapi nyata. Kenapa lu, Del? Paman gue meninggal, Mon. Hah? Paman lu meninggal malah seneng lo. Pengacara yang barusan dateng ngasih tahu ke gue, Mon, kalau paman gue yang pengusaha batu permata yang tinggal di Italia meninggal. Pengacara yang barusan datang ngasih tahu gue juga, paman gue ninggalin warisan buat gue, Rumah sama tabungan 10 miliar. Wah, gue ikut senang juga, Del. Paman gue meninggal. Harusnya lo bilang ikut berduka cita. Bukannya ikut senang. Eh, Den. Ngapain sih meng aja? Ini gitarnya Pales, Mon. Gitarnya Pales. Lo Bisa menghitung hari nggak? Bisa. Coba. Kalau dari Senin sampai Minggu itu 7 hari, Den. Nah, kalau dari Senin sampai Kamis cuma 4 hari. Maksud gue itu menyanyikan lagu menghitung hari, Mon. Del, gimana? Apanya yang gimana? Duit lo. Ngapain lo nanya-nanya? Itu kan duit gue, bukan duit lo. Ah, sombong lo. Sombong kenapa? Mentang-mentang udah kaya, lupa sama gue. Sumpah, gue nggak lupa sama lo. Syukur dah. Nama lo Temon, Pan? Mau kemana, Del? Mau mandi, Habis mandi mau ngapain? andukan, terus pakai baju. Mon, Abdel sekarang kaya. Iya. Duit dari mana tuh? Ngapain lo nanya-nanya? Itu kan duit dia, bukan duit lo. Wah, rapi banget lo, Del. Mau kemana lo? Ada deh. Ke mall? Bukan. Ke bank? Bukan. Mau kemana sih? Ada deh. Mau kemana lo, Mon? Ada deh. Mang, mang, mang. Lagu. Iya nih, mang. Apaan? Masih lagu yang tadi, menghitung hari, Mon. Mang. Gue tuh lagi ngomongin Abdel, bukan lagu lo. Loh, emang Abdel nyanyi lagu apaan? Bukan lagu, belagu, sombong, ngerti gak sih lo? Sombong gimana sih? Abdel sekarang berubah, Den. Loh, berubah jadi apa, Mon? Abdelnya nggak berubah jadi apa-apa. Katanya tadi berubah, gimana sih lo? Maksud gue tuh sifatnya, bukan Abdelnya, penyok. Gara-gara uang, orang bisa berubah, Din. Orangnya apa sifatnya? Sifatnya! Mau pulang kampung, Del? Enggak. Kok bawa tas? Kalau nggak bawa tas, pakaian segini banyak, bawanya repot, Din. Oh iya ya. Ngapain lo? Mau lihat doang. Ah, ngeliat doang apa mau ngeliat isi tas gue? Mau lihat isi tas lu. Pakaian. Terus uangnya lu taruh mana dong? Uang apaan? Kata Temon, lu banyak duit, Del. Di bank. Loh, kok gue nggak tahu kalau lu sekarang jadi rampok? Gue banyak duit dapat warisan, bukan yang rampok. Dapat warisan. Tapi setahu gue bapak lu kan miskin, Del. Bukan dari bapak gue. Gue dapat warisan dari paman gue. Dulu gue bantuin dia jualan batu akik. Terus dia kawin sama bule. Terus ganti usaha, jualan batu permata. Ah, kok lu nggak cerita sih, Del, kalau lu punya paman kaya? Gue juga baru tahu kalau paman gue akhirnya jadi kaya. Tinggalnya emang di mana, Del? Di Italia. Italia luar negeri. Emang ada Italia dalam negeri? Del. Duh. Del, tas lu ketinggalan nih. Bukan ketinggalan, emang gue belum bawa. Nanti kalau bos pulang, gue mau pamit. Gue nggak kerja di sini lagi. Kenapa muka lo cemberut? Lo nggak senang gue ajak? Lu ngomong apaan barusan? Lo nggak senang gue ajak? Gue nggak salah denger. Ya udah kalau nggak mau. Mau. Ya udah cepetan mandi, ganti baju. Gue gak diajak, Del. Kalau lo gue ajak, nanti yang kerja di sini siapa, Din? Ya, biarin aja, kan ada bos. Ya, jangan, kasihan. Ah, lu kasihan sama bos, tapi lu nggak kasihan sama gue. Gimana sih, Del? Kasihan kenapa? Masa lu tinggalin gue sendirian daripada gue tinggal di sini sendirian? Mendingan gue bunuh diri aja deh. Lu jangan sama gertak gue ya. Gue bukan menggertak, Del, tapi beneran. Kalau gue bunuh diri terus jadi setan, gue bakalan datangin rumah lu.